Nziza cyane, ndi n'akanyamuneza kubana namwe dusangira ikivi, cyane cyane dukora amajambo akaba make, ibikorwa byo nyine nivyo vyivugira. Nezerejwe cyane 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 mwebwe basaseredoti, abihebeye Imana, munezereje kuko mwamaze gukanura. Abasaseredoti, abihebeye Imana bose ni incabwenge. Kubona uno munsi musigaye mwiyumvira, mukabona ikibuze mukagikora, ni iteka rihambaye ku gihugu, biduha icyizere yuko igihugu kigiye gutera imbere. Kare abasaseredoti bari bazi ko ari bene Levi. Bene Levi nabo bavuga ngo twe no kuri ntazimana no kurya gusa. None ubu byahindutse, abasaseredoti baratanguye kutwereka yuko bashobora kubona ikibuze bakagikora. Aha, iri shyirahamwe rya Odagi Caritas barabonye ko babuze aho bakorera. Iki rero nicyo catumye numva ko nanje mfise intege yo kuza kwifashanya n'abakozi. Nanje naje, kandi nabonye yuko ubu imbona kazoza iriko irabona. None rero mbere ntangure, ijambo rya mbere ndarirabishe aho nyene, dusabe yuko iri shyirahamwe Odagi ryotangura kugira imigambi y'imbona kazoza mu bakristu bagize iyi diyoseze nkuru ya Gitega. Muri iyi diyoseze tubone Odage yiha ikiringati: nkeneye yuko imiryango yose, imibano yose, mu myaka mikeyi izoba ari imiryango yifashe. Kugira bikore, n'ibandi bazobikora n'amaparuwase, abasaseredoti bari mu maparuwase, ababikira, abafurero, umwe wese avuga ati imibano yacu tubone yifashe. Yemwe, none si byiza duteye imbere? Abasaseredoti, muvyumve, nimwe mujejwe no kubungabunga ubuzima bw'abenegihugu. Iyo tuja ni heza. Murasoma mu bitabo canke ubutumwa abapapa bagiye bararungika, nta n'umwe atarigera yigisha ibijanye n'ubuzima. Kirazira kwigisha rero kuri umworo. Iyo biva twarahabonye, ni inyigisho mbi twarose kuva kera, mugabo harageze ko duhinduka. Iyo tuvuze imbona kazoza rero si ururirimbo, imbona kazoza si uvuga ngo imbona kazoza. Ibi rero abantu mw'incabwenge nimwe mutegereza kubikora. Ivyo kwidodomba mubivemwo, ni mubivemwo ivyo kwidodomba, mubone ico mukenye hanyuma mugikore nk'uko Odage iriko irabigenza. Odage yarabonye ko ibuze amabiro, ica irabikora, ngibirya kandi urya n'umwimbuga. Muga nk'ubu abizi ivy'ubutunzi nkajya ntibavyandika ko ari umwimbu. Hariya turiko turarima, kirya kizohera gice kiba umwimbu. Nshimire cyane abihebeye Imana kuko muratanguye gukanura, kandi mukanuye tuzoca dukanura twese. Ko mwakanuye, ndabakengurukire cyane. Ca mudukanuza mu maparuwase, mudukanuze mu mibano, gushikaho tuzosaga paruwase zose ziteye imbere. Sabe Odage kurya nabivuze, ibandanye ikora imigambi mu diyoseze, izivuga iti jewe abakatolika bo muri diyoseze wanje bahagaze neza, bace bandukiza abaporoti, bandukize abayisilamu, twese tuze rusange igihugu cyateye imbere. Dukomeze urukundo cyane muri twebwe, kuko mu ruhombo twagize ni urwanko. Urwanko rwaratumye duhomba. Ntihagire umuntu azosubira kwanka mugenzi we, tugire urukundo hagati yacu. Urwo ruhombo twagize ntidushobora kwihombora tutagize urukundo, ngo dukore ibikorwa natwebwe nyene twikunde, dukunde uwo muntu wacu. Naje nitwaje imifuko 1000 y'isima. Ndizeye yuko iyo mifuko izotuma nsanga uwundi munsi mwajeje kugereka ubwa nyuma, muzosaba kumpamagara twinjira. Ntimuze musubire gusiba ku bikorwa rusange ngaha, kugira tuyinjire n'ingoga, twinjire n'ingoga. Aha rero je nazanye iyo mifuko 1000, abandi uwufise umufuko umwe awuzane, uwufise amaboko ayazane. Twese iki gikorwa ni rwacu, si ca patiri, si ca musenyeri. Iyi nyubakwa ni iyiwacu twese. Nico gituma umwe wese nazane inguvu afise, ari ukuboko akuzane. Afise agapfuko k'isima azane, afise ibeni y'umusenyi azane. Iyi nzu ni iy'iwacu, hanyuma tuze duhure tuyinjira twiginana. Imana ibahezagire. Ndizeye neza ko ODAG ko ari aba amaparuwase yose, ubutumwa ku basaseredoti, amaparuwase ruze tubone yose yera. Imana ibahezagire mwese, tugire amahoro.